Assalamualaikum teman-teman. Di video aku kali ini aku bakal bikin lebaran squishy tag By Harry Mary. squishy. Yang ini guys, jadi kalian jangan daripada lama-lama langsung saja kita start. Sebelum kita mulai ke video aku, jangan lupa di subscribe dan jangan lupa di like ya. Untuk tag pertama Adalah squishy warna hijau karena lebaran itu identik dengan warna hijau. Aku milih kacang karena dia hijau ya, full hijau. Next, untuk tag yang kedua adalah squishy bentuk ketupat atau yang segi empat itu ya. Karena tanpa kalau ketiga roll karena dia kalau nggak ada kupingnya juga harus benar kayak segi empat ya guys. Kalau backsoundnya ada yang ngomong gitu karena ada untuk tag ketiga adalah gasnya gong. like itu. Tag ketiga adalah Squishy makanan atau food squishy karena saat lebaran nggak lengkap nggak ada makanan. Betul sekali. Untuk itu aku milih kacang karena biasanya tuh adalah squishy minuman atau drink squishy karena selama lebaran pasti banyak minuman, betul sekali. Jadi aku milih kopi karena ya kopi itu minuman selalu, tapi jarang sih di lebaran. Teh, susu biasanya begitu ya. Soalnya kita nggak ada yang lain. Nih kasih udah bisa. Untuk tag yang kelima squishy buat fruit squishy karena ada makanan dan minuman kayak harus ada dessertnya biar strawberry. Isinya gitu semua. Next untuk tag yang keenam adalah squishy yang manis karena biasanya dengan yang ada saat lebaran untuk manis. manis itu Harry Mary squishy dan aku Harry untuk itu aku Mary. pilih Harry Mary. Mary Cat. Bukan jagung gitu, kacang. Dan Maaf Sony. next untuk tag yang ketujuh adalah Squishy warna putih. aduh maaf ya guys, maaf aku ulangin. Tag yang ketujuh adalah squishy warna putih melambangkan kebersihan setelah maaf kalau putih, emang ini putih guys tapi agak butak gitu karena ini dalam dan aku nge-squishy sering pakai kuku kalau yang tenaga mas aku nggak tahu kenapa kalau begitu aku nggak bisa menikmati, harus pakai. Untuk tag ke-8 adalah squishy Orang atau pepper muda atau yang lebih tua, iyalah ketemunya orang kalau bukannya setan. Oke. Untuk itu aku milih Cervas karena Cervas itu ada kuping, ada mata, ada hidung, ada mulut, ada kaki, ada tangan, ada kepat gitu ya. Dan juga hidungnya nggak ada guys, hidungnya nggak ada.
Next, untuk tag ke-9 adalah Tuh, tag yang terakhir squishy yang ingin dibeli kalau udah dapet THR. Aku mau banget beli squishy Yummy Bear yang kecilnya, yang versi kecil tapi yang ban kayak egg gitu. By the way, untuk yang tag untuk kredit ke aku, hukumannya, maaf tadi aku nggak ngomong, hukumannya adalah Ngomong minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Oke. Jadi segitu aja video aku. Jangan lupa di like, subscribe, comment, and share. Bye bye.